Ég fekk tvenn fyrstu sæti þarna, ég vann fjórganginn og svo var ég fyrstur í lyfjapróf með hestin. Þetta í fyrsta skipti? Já, þetta í fyrsta skipti á Íslandi sem það gert samkvæmt reglum og þetta sem sagt, ég raskaplega sáttur við þetta ánægður. Þetta hennast og hérna, okkur tókst þessum við ætlaum okkur þetta. Hvað geturðu sagt mér um þennan hest? Þennan hest, þetta ungur og upprennd hestur og hérna frændið hestur. Mér finnst þetta ganga ágætlega, þetta var mjög tvísýnt, hestarnir voru mjög jafnir og þetta gat farið hvernig sem var. Ég var heppinn í dag, gekk vel. Já, en þú varst nú búin að leggja velinn, þú varst efstur þegar þú fórst inn á vellinn. Já, það var ekki mikill munur á hestunum þegar fyrst og öðrum hesti þegar komið inn í úrslitakeppnin og þetta var bara spurningin það hverjum tækist vel upp núna í dag. Og það má ekki fara úrskeiðis er það þegar þarna er komin. Þetta er rosalega fallvalt sko. Það þarf ekki mikið að skeið til þess að maður hrapi úr því fyrsta niður það fynda. Þú sjáum Guðmund núna, hann klikkar hann og skeiði aðeins og hann bara komin í sjötta sæti um leið. Hvernig finnst þetta mót hafa tekist? Mér finnst alveg frábært að kunstmenn hafa staðið sér alveg meiri hátarvel gagnvart okkur og fyrsta skipti sem að við knapa þurfum ekki að borga okkur inn á mót og fáum ekki við mótskrá og þeir standa sér alveg meiri hátarvel eða loskil. Og svæðið? Já, alveg meiri hátar. Ég kom hérna í fyrra vor og bara núna fyrir mótið er búið að gjörbylta þessu. Þetta eru glæsirætt alveg. Þannig ég hafði hefnir að með mér. Og svo það var vinkuna mín sem að henda honum sko. Og svo beint í lyfjapróf. Já, ég beint í því. Hann losnaði við það í staðinn. Og hvernig líst þér á það? Þetta er bara það sem koma skal. Held sem flesta. Tekka á þessu. Þórður, þú ert nú sáttur sjötti, nei hvað, fimmti inn og þriðji út? Já, já, og ég mjög sáttur. Og var verulega sýningi sem slík öllum gangtegundurum var mun betri enn fórkeppninni á mér. Ég var mjög sáttur. En luttkestið? Mjög sáttur að sleppa við lyfjaprófi. Nei, nei, þetta er rauninni bara ellu hlutur, taka því og maður er lent í þessu áður og það sem breytir ekki öllu, einar að það vel skilir líka. Ég sá til því síðast á landsbótinu, það er heldur náður að ég hafði núna. Já, frekar, það er frekar núna svona heldur náður, en það svona, þetta er öðru vísi. Þetta byggist meira upp á svona allir meiri tæknivinn og slíku sko. En jú, náður að er það. Hvort finnst þér nú skemmtilega að eiga við einmitt þetta, þess að það stranga eftirlit með knapanum sem hér er eða svona aðeins meiri lausatök á landsbót? Þú veist hvernig ég er, ég vil alltaf að vera hafa við í lausu lofti. Ég get sagt nú bara að það er mjög góður og liðlegur. Óttan sjálfur? Já. Hún eiga hann lengi? Keipti hann í vetur. Og fannst hann sjálfur? Já, svona má segja það. Með nokkri hjálp. Og hvað sástu við hann? Þá bara hæfileika og hann passaði mér svona lítill og nettur. Og hefur þetta tekist að þroska þessa hæfileika? Já, eitthvað svona. Þú ert í öllum greinum. Hvað er erfiðasta greinin? Tölti held ég. Og hvernig fannst þetta ganga hjá þér í dag? Bara mjög vel. Svona eins og þú ætlaði? Já. Og kannski hefðum við ætlaði að klára þetta? Já, maður hefði viljið það. En hvernig finnst þér nú að vera að keppa við þessa stráka að syngta á heilagt? Bara allt í leið. Það getur hver sem er unnið, þetta er alltaf svo bara jafnt í svona úrslitakeppni. Alltaf sterkir hestar. Og þetta gekk vel í dag? Já, þetta gekk mjög vel. Hvernig hestur er hann? Hann er gæðingur. Ég veit ekki hvað kallar hábúntinn. Fjórgangur, fimmgangur, stigahæstinn og alltaf stærsti sigurinn. Og þú ert með í öllum greinum? Já, nema kappur að skeiða vissu. Og hvað er í uppáhaldi hjá þér? Ég veit ekki, það er ofsa gaman að leggja. Og skeiðhesturinn hans Guðmars Þórs heitir Kalsi og á honum hefur hann mikið álit og raunar margir fleiri sem vildu gjarnan eignast hann. Hann er, hvað getur sagt, mikið og vel vakur, þá þarf maður þjálfa lítið skeið í honum. Það bara er til staðar. Þjálfa þessum klárustu bara og tekið svo í fimmtakirinn. Og þetta er sætt að vinna tölta? Þetta er toppur, sem maður segir. Já, þetta er búið að vera stórt og gott suma fyrir mig. Og eflaust fyrir menn sem hafa verið hérna í úrslitum líka.
En á unga aldri ertu efstur á landsmóti og svo kemur Íslandsmeistaratitill hér. Já, þetta getur ekki betra. Hvað að baki? Er þetta mikil vinna? Já, ég náttúrulega búinn að leggja mikla vinni í þetta og ég veit vetur, það hefur bara skilað sig mjög vel. Svo náttúrulega foreldrar mínir sinn þátt í því að mér gengur svona vel líka. Þetta var svona tæft svolítið hjá mér. En það búið að vera stíf dagskrá hjá okkur í dag líka þá? Alltof mikið. Þrjú úrslitið, þetta er alltof mikið fyrir hross sem ekki alveg 100% í lagi. En þú ert sátt þegar uppi staði? Já, ég hefði alveg vilja fara með bikarana heim, en maður verður að setja sig við þetta. Nú getum maður lokið bara sumrinu mjög ánægður. Reisan góð í dag? Já, hún var mjög góð og þoldi fór í gegnum prógram, þetta erfið prógram, og fór í gegnum það alveg til loka. Það hefur mikið að segja. Það er nú hörkur hoss til þess, þú ert nú ekki létt að vara. Nei, hún fer létt með mig allavega. Nei, þetta var mjög sætt. En undirbúningur fyrir þetta, andlegur undirbúningur knapans skilst mér að hafa verið svona, já, fjölbreyttur? Jó, það er nú þessi venjuleg lagsveiðutúra bara til að slappa af og forðast sem þess að mennskuna. Það er mjög þægilegt að fara út í náttúruna og vera þar við fallega á og veiða lags. Hvað var það skipulagningu og hvað mikil alúð var lögð við það að gera þetta aðlaðandi? Svæðið sjálft er náttúrulega reynt undravert, sko, hvað er búið að gera hérna. Og það sýnir hvað samspil félagsins og bæjarstjórnarinnar er gott, hvað hefur miklu grettistaki verið lyft hérna á svæðinu. Mér finnst bæði svæðið, skipulagningin og mótin og umgerðin á því hafa verið til fyrirmyndar.